Кинекуга, его дочь Усуранкина, Россия Магараттанан Солтала кинофестивалларга гаситиленне. Режиссер Татьяна Эверстова кинета выбор корока был бут окно в Европу сюбете дюс кинофестивалан Гран-при тынылла. Ураллага кинофестивалыгар бастын дебют номинация кэйдэ. Саха кинетен сетиетен туынан Любовь Васильева кэпсир. Его дочь Усуран Картына был кинесылыгар саха сергер кенкерюлях бойгега атын тахынголелир Айар Джон Барын бигергетте. Онтон аптар Татьяна Эверстоваға бейтін қатыгар буха қатасыл жыбыт мындырын, философиятын, кине гетін мастардара мақтана сүгірі бүттереттен білігін дағыны соғуя сөғыр. Кен көрекчігі тұғы хақа историятын, культуратын бұхарық бұн бағар бұтымсе. Сыналар бұнық бұппын жонға тегбететтен ха өребен, онына тоқтар критиктар болағына, критиктардан ө прессаттан ха күттанар деп. Бастыгы пресс конференция бері барар-баралар бүкіттан мұдам. Он тұқам наға жөйді қылынылар. Кейнес тұтығар режиссерға Францеттан оператор ТСУ-с от таңа чөлелес біттер. Хамандаға Москва онна сақасырын айарул әйттері әме кейл біттер. Маңнай улақан кейнеттен Ирақ Татьяна омукул әйттері сақат ол күйін көрі өтчуге тірерде соқтары ден. Айманан ұл біттақ. Станса нам түспіте олық атаның рух пұнды ден. Онтан қаламын дәлбе. Аласпар қалын дәлбе ұтаған қаян барымын хасынғы тұттан жа үлілі әвіппет. Оны тұтты құмыян ұңыран көрбетім ұтта тен табылынна көрттік. Жетті табылынна енет әлілер. Кені күйі кейнейіз қоғана сағыр бұд жақтар оғы сағын туғынан ақтыдығар ұлы құрар. Бұ қартына автобиографическай болар. Онын манна беге ағата соқыла апыт, күра таңе күннәғы ұлығын туғынан білсе біт. Сүрінер оларға он нүр жану жиңнәғ прототиптерге майғыннатан бұл бұттара. Сұнтар ұлықтауға театр артыға Прокопий Яковлев күсі хәтін оролын толар бұта. Инованна театрден олар тұрттүрпейге әйгелірәріп нөйтәбіл бәр. Олар жәкені кейіне шүгі әйден білі тұлпын оңын оңынан көттан баққын. Дуғылден бар, тоқтаталар, ұялла кәттәлдер. Анал режиссер үйерәға соқ Татьяна Эверстова кейіне ұстутығар опытыран, аны бұқартынаны салғыр бағалақ. Тұғы бұл Ресиетін ғалавы дойду вот полная, он на кинематографической, на гаманных тухтах, история лах, индрингер, и не на бастам она как бы надо ден. Россия, как бы лин, все бы национальные премии один, лар только было, но еще с того он бирки на академик колостых тахтар. Он на махами верерим ден, еще с того он бирки кине курю волади, именно кинега, чугас, стагас, кине кине дирджандар кортахтарына, он на кинер санала тахтарына, он саха кине табаре биттен, он нахтарна бу механа лахан кайву дианы. Білген айар бәліғ бұ сүрін ұлыған біремия түмігін күйтер онтон жә республика жүйлігер тақсыға. Татьяна кейінем қасывай болбатақ денедер. Олар әрі біліңмей сақа көрі өтшуді, атын тағымна, құраты немала қартыналары көрерге өрініне онны бәлем. Любовь Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Чокускай.